iti sa linongin. Tainted mo, bubukto nga anak mo, amang ispala minatattao. Iwarnak damag, damag talna, damag ni Jesus manubot mang wayang. O nagadon, dagiti kinayawan, ti basulken, dake sa kadawyan. No matimbeng, iti kinasantoda, adunay ipagkurangan dam. Iwarnak damag, damag talna, damag ni Jesus manubot mang wayang. Isubiyang yu, ti panangirapatan, amin anak, syon ken pagsasao. Ibagayo, ken Kristo amang ispan, kadagiti kararwan na ukaw. Iwarnak damag, damag talna, damag ni Jesus manubot mang wayang. Idaton yu, napatek nga anak yu, mangiwarnak iti ebanghelyo. Ipayo, medagiti kukwayo, tati apuso, badan na kayto. Iwarnak damag, damag talna, damag ni Jesus manubot mang wayang. Dakay amin at tattao, agdayaw kay ti Diyos, ket agdiri kayo. Kantayo ti dayag nagan na, idaton nyo tinagloryaan a pagdayaw ken kuana. Agkararag tayo. Amami nga nasantuan, agyaman kami, tainig ka na kami manen, itinapintas nga salunat, ti daytoy nga aldaw. Agyaman kami o Diyos, tanabalinan mi, itimay manen, ditoy uneg ti balay mo, tapno apo may dakadayawen. Ken pagyamanan, gaputi kinaimbag mo kada kami. Agyaman kami iti, agtultuloy nga bendisyon mo kada kami o apo. Di na kami nga rod baybayan, dawaten mi, ti santong espiritum nga mangidalan kada kami, tapno dagiti sasaom nga inkam mangigan, iti dayto nga kanito, ket agbalin nga taraon mi, tina espirituan nga panagbiag mi. Bendisyon am apo iti anak mo nga mangted iti mensahem, dawaten mi apo nga pakawanin na kami, kadagiti basbasol mi. Ken Kristo Jesus, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Agtugaw kaya po. Naimbag nga bigat tayo amin, kakabsat ket madaydayaw ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ita nga bigat, isukuma iti reaffirmation of membership vows na may paay kadigiti nagatendar,
iti membership class tayo, iti napalabas. Ngem awanda Sister Corazon Navarro, Sister Leia Antonio, ni Sister Nerissa Samonte, ken ni Sister Joan Ragingan. Mabalin nga do makadakwada ket adda di probinsya. Iso nga itantan tayo daytoy nga panakaipaay iti panaka-affirm iti membership vows yu ditoy Ilocano worship service. Ket itultuloy tayo nga dayaw ken ni Apo Dios, tumakder tayo ket kantaan tayo daytoy itdem ti tinapa. Itdem ti tinapay ti biag Apo, ama ipaay ito'y kararwag, kas panang ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adu unay. Ti umuna anasanto na surat, ket masarakan ijay Joshua 5 verse 9 ngana 12. Ket kastoy ti kunan. Kinuna ni Yahweh kini Josue, itangal daw, inikat ko kada kayo ti panakababa inyo, akas tagabo ija Ehipto. Isuga po na, agilgal tinaipanagan iti dayta adiso, ket isu pay laeng tinagan nagpapan ita. Bayat ti panagkampo dagiti Israelita ija Gilgal, iti tanap ti Jericho, nginilin da ti Paskwa ti Rabii, ama ikaw 14 nga aldaw ti bulan. Iti sumaruno nga aldaw, damo anangala da ti taraon, anaapit ijay Kanaan, iniruban da ken titinapay nga awan ti lebadura na. Nagsardeng iti idin nagtinag ti mana, awanen ti mana ket manipod iti dayta atawen, iti apit ti Kanaan ti pagapuan ti kanenda. Daytoy ti sao ti Dios. Bendisyonam kati kinapudno, tapno iso taraon ko Apo, ken mangpukaw tiki nadakes ko, ketal na ken ragsak masarak ko. Ibasa kada kayo ti paset ti naimbagadamag masarakan iti surat ni San Lucas kapitulo 10 ken 5 versikulo maysa ginggan ti 3 ken iti versikulo sa 10 ken maysa aginggana iti 30 ken 2 ket kastoy iti maibasa iti naimbag a damag Biblia. Iti maysa nga aldaw adung agsingsingir iti buwis ken daduma a managbasol tinapan nagdengeg ken ni Jesus. Nagtanabutob dagiti Fariseo ken mamaestro ti Linteg, awaten daytoy a tao dagiti dakes iti pakasarsaritaan na ket kasango na pay ida amangan kinunada. Iti kasta insarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangarig. Ti pangarig may papan iti napukaw nga anak. Sinarita pay ni Jesus daytoy ada iti tao nga daan iti duwang anak a lalaki. Kinunana iti naudi iti amana. Ama, itedmon iti tawid ko. Biningay nga rod ti ama ti sanikwana kadag iti duwang anak na. Kalpasan iti sumagmamanungal daw, inlako tinaudi iti bingay na. Ket innala na tinaglakwan na sa pimanaw. Napan iti adayo adaga, ket sadyay binusbus na amin a kwartana, iti nabarayuboy a panagbiag. Iti nagastonan amin a kwartana, dimteng tinakaro abisin, iti dayta adaga, ket pulos nga awan nabatin kenkwana. Iti kasta,
napan nagtrabaho iti maysa kadagiti umili sadyay, anang ibaon kenkwana iti away, tapno agtarakon kadagiti baboy. Kayat na timangan, iti kankanen dagiti baboy, ngem awan mangted kenkwana. Idi, nakapanunot matlaong kinunanam, agsubsobraan iti kanen dagiti amin, amang manggod iti balay ni amak. Ket addaak ditoy amat matay iti bisin. Pumanawa ket di ket agsubliak ken ni amak. Ama kunakto, nagbasolak iti Dios kastamot ken ka. Diak maikarin ang maawagan nga anak mo. Ibilang nakadin akas maysa kadagiti tangtangdanam. Pimanaw nga rod sadyay, ket nagrubwat nga agsubli ken amana. Adayo pa ay laong iti balayda, idi makita ni amana. Na asyan ti ama, ket timaray simmabat iti anak na. Inapungol na sana inagkan, ama, kinuna ti anak, nagbasolak iti Diyos, kastamot ken ka. Diyak maikarin ang maawagan nga anak mo. Ngem, inayaban ti ama, dagiti katulong na. Darasan nyo kinunana, alaon nyo ti kasayatan abado, ket ikawes yu kenkwana. Singsingan ken sa putusan nyo. Inkay alaon iti napalukmog abaka ket partyen nyo. Agrambak tayo. Tanatay daytoy nga anak ko, ngem nagungar, napukaw, ngem nasapulan matlaong, ket nang rugin iti ramrambak. Adda iti naunang anak, ijay taltalon, idi agawid, ket makasidog iti balay, nangug na ti tuktukar ken salsala. Inayaban na ti maysa kadagiti katulungan, ket sinaludsod na. Anya ti mapaspasamak, nagsublin ti kabsat mo, insungbat iti katulungan. Ket pinaparte ni tatang mo, tinapalukmog abaka, tanapasangpat na, asisalunat, ken si kakaradkad. Kasta unay ti pungtot tinunguna akabsat, ket di na kaya ti sumrek iti balay. Iti kasta, rimuar ti amana, anangay ayo kenkwana as sumrek. Kitaom kinuna ti amana, nabayago ti inauna, nabayagan nakaslaak la maysa at tagabo ang nagserserbi ken ka, pulos adyak nagsukir kadagiti bilbilin mo. Anya tinted mo kanyak, dinakman lang inikan iti uray maysa, la kumaakalding apang paragsak ko kadagiti gagayem ko. Ngem daytoy nga anak mo, binusbos na amin na sanikwam, kadagiti dakes a babae, ket itata nagsublin, impartyam iti napalukmog a baka, anak ko, insungbat ti ama. Kanayon nga daka ditoy dennak, ket kukwam amin akukwak. Ngem masapol nga agrambak ken agragsak tayo, tanatay ti kabsat mo, ngem nagungar, napukaw, ngem nasapulan matlaong. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan asurat. Amen. Ti sao anaragsak, sao ama magbiag. Ti sao anaragsak, sao ama magbiag. Denggen tayo nga rod ti mensahe ti kanta babaen ti Nax Virtual Choir. Like a
to stay. It is well, it is well with my soul. What a treasure I have in this wonderful peace, buried deep in the heart of my soul. So secure that no power can mine it away. While the years of eternity roll, my faith has found a resting place, not in device or creed. I trust the ever-living One, His truths avail for me. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that He died for me. My sin, oh, the grace of this glorious thought. My sin, not in part, but the whole, is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well, with my soul, with my soul. It is well, with my soul. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Amazing love, how can it be that thou, my God, should die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, should die for me? Agyaman tayo iti mensahe iti kanta, ket palakpakan tayo dagiti kamkamong iti Nax Virtual Choir. Ket agkararag tayo, naindaklan ken manakabalin nga Diyos,
Ipeksami iti panagyaman miken ka, iti ayat nga isong impay mo kada kami, iti dayto nga bulan, iti Marso. Ket Apo, agyaman kami, iti dayto nga aldaw, iti panagdaydayaw, maudi manen nga Domingo, iti dayto nga bulan. Ket agyaman kami ken ka o Diyos, kadigiti nababaknang mensahe, anang iganmi, iti kanta, ken uray pay, dagiti devotions, dagiti sermons, ken dumapay, ang makatulong iti panakapasayaat, iti na espiritualan nga biyagmi, iti sangwanam. Bendisyon na mga dagiti anak mo, Apo, iti dayto nga aldaw, iti kadada, nga imay daw, Apo, iti dayto nga oras, dito'y Nax United Methodist Church. Kadagit iti dawat ken kararag ko, baboon iti nagan, ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Amen. Naimbag nga bigat yo amin kakabsat, ket iti iglesia tayo, ket nakalukat para kada kayam amin, 100% and iti face-to-face worship service tayo. Ket adu pay laong dagiti mabuteng umay. Gaputa adda pay laong iti COVID wenno iti virus kakabsat. Ket iti online, ket addan iti 98 nga agbuybuya kada tayo kakabsat. Nga dagitoy nga Ilocano, ket dada iti balasiw taaw. Manipod dita Korea, dagiti kamkamong ni Pastor Ros Rapanot, dita Amerika, Canada, da anti-army Pinto, ken dagiti family ti Saklayan. Ken ti Canada, da manong Johnny Benigno Ratum, dita Canada. Ken dita Taiwan. Nagadu dito'y Hong Kong, dagiti kakadwa tayo every Sunday nga agbuybuya. Ken dadumapay nga paset, iti nasyon tayo nga Pilipinas. Talaga nagwaras iti Ilocano, kadagiti upat asuli, dito'y nasyon tayo, ken uray pay, ijay balasyo taaw. So ngagyaman tayo, tati naimbag adamag, ket maipaay, kadagiti amin, iti dayto nga panawen. Dayto iti sagot, iti pandemya kada tayo, nga idi ket sanda tayo nga mabuya, ken mangug iti mensahe, ngimitan gapu iti baro nga teknolohiya, nga iso nga naisagot kada tayo ket addan nga sumaysayaat iti panaka iyeg iti naimbag adamag kada kayo. Kakabsat iti imba sa tatay ni Sister Marites Makapulay, ket isu ket tagabaggaw Cagayan. Ket may papan iti kasasaad dagiti Israelita nga adda iti Ehipto. Ket gapu tan asya ni Apo Dios kadakwada, gapu kadagiti panagsagsagabada iti ima iti Farao, ket winawayaan na isuda. Ket impakita iti Apo iti kadda na kadakwada. Nadaman dagiti bilang nga kasapulan da ket adda iti Dios ang mangipay kadakwada. Idi mabisbisinan da iti letang when iti wilderness, ket nagtinag iti taraon para kadakwada, nga isong insagot ni Apo Dios kadakwada. Ket makita tayo dito nga aglaplapusanan, iti bendisyon nga naawat da, idi ni Apo Diyosen iti nagari iti biyag da. Ket adu dagiti panakabalbaliw iti biyag, dagiti nga Israelita, manipod inawat din ni Apo Diyos kas manubot ken mangisalakan da. Babaon iti panangidaulo ni Josue kadakwada kakabsat. Ket dito ay makita tayo nga imbaga ni Apo Dios nga umanayon. Iti dayjay inted na kadakwada. Numangted ni Apo Dios ket umanay laong iti maysang aldaw. Saan na nga kitaon no anyan turno para no bigat. Gapot iti napatog ket itangal daw. Kas iti kinapatog iti panagdaydayaw tayo kani Apo Dios. Daytoy aldaw iti Domingo ket kukwa ni Apo Dios. Gapot nabasaon tayo iti daan na tulag, iti surat iti Genesis,
Ket mabasa tayo iti panakaparswa iti lubong. Umunang aldaw, may kadwang aldaw, may katlong aldaw, may kapat ng aldaw, may kalimang aldaw, ken iti may kenom ng aldaw, ket iti may kapitong aldaw, ket naidaton, tapno kasta ket para kani Apo Dios. Ang masapul nga, dayto yung aldaw, ket aramiden tayo, akas panagrukbab tayo kani Apo Dios, kakabset. Ngem laglagay pan tayo, amin nga aldaw ket kukuha ni Apo Dios. Akas itibiyag tayo kakabsat ket kukuha ni Apo Dios. Iso nga no mangted ni Apo Dios iti bendisyon kada tayo ket umunay para para itibiyag tayo. Kakabsat. Ket ditoy mabasa tayo iti paset tinasantuan na surat nga ni Apo Dios iti nangidalan kadagitoy nga Israelita. Awan sa baling nangitalkanday iti biyagda no diket ni Apo Dios. Akas iti panangitalok tayo iti biyag tayo kakabsat. Ket agyaman na kadagiti adu nga tattao nga awan sa baling nga nangitalkanday iti biyagda no diket ni Apo Dios. Kakabsat. Nga iti kasasaad da, nagrigat ti kasasaad da, gapu ta tagabo da. Saan da nga kukwa ti oras da. Saan da kukwa iti oras iti panaginanada. Ken uray pa'y iti mismo nga bagida kit saan da nga kukwa. Kakabsat. Kastoy iti kasasaad da. Mano kada kayo iti OFW. Nga nagtrabaho iti balasyo taaw. Kas kadagitoy nga agbuy-buy tangal daw. Siya idi addaak iti South Korea, idi agbasbasak sa kajay. Ket no bakasyon, ket sumre ka kiti may sa kumpanya tapno agtrabaho. Agtatrabaho ak iti garments. Ket mangrugi iti trabaho mi iti alas 8 aging gana iti rabii. Ket mariknak iti banog ko no agawid akon ijay university. Ket kadwak iti boss ko nga agtatrabaho. Sa bali iti Koreano. Naka-Amerikana da no adada jiruar ngem inton adada ijay negosyo da agusub da. Saan dan nga boss? Kakabsat. Hanang kas ditoy, maamam no boss iso na wenno saan ta nakatugaw ijay opisina na. Ngem iti Koreano, saan kakabsat? Adda mismo ijay trabaho, agtratrabaho iso na. No kasano iti banog mi kastamot kanya na. Ket gapo iti daytang makitkitam kanya na nga may nga modelo nga maikat da banog mo. Nga kunam ti bagay, kaya ni among ko, ket saan ko kaya ket di. Diba? So, adda iso na, mangpupusken ka. Kasla ibagbaga dayto nga among kayam dayta. Dayta kakabsat iti kapadasak iti balasyo tao. Akas kadagito yung Israelita, adda ni Josue, nga nangimaton kadakwada, nangidaulo kadakwada, tapno kastakit makadanon da, iti lugar a pangibaunan ni Apo Diyos kadakwada. Daytoy, iti makita tayo kakabsat, iti paset tinasantuan asurat. Iti paset, iti panagserbi ka ni Apo Diyos ket saan nga maawan iti panangan. The fellowship, ditoy. Dahito iti basic need, dagito yung Israelita, di dadilet ang, ket kunada, Apo Diyos, or Josue, mabisin kamin. Iso nga ni Moses, kakabsat, ket imawag ka ni Apo Diyos. Ket gapuit ta nangag ni Apo Diyos di timok ni Moses, ket dayjay imay, inted ni Apo Diyos, iti taraunda, iti daytang haldaw. Sa nakagbayag di jay kakabsat, kitaon tayo di jay naibasak tatay. Daytoy may papan iti anak kakabsat nga mamatiak
saan nga perpekto iti maysa nga pamilya, at dalata dagiti anak nga mapukaw iti dalan. Ket kastoy iti pakaistoryaan na daytoy, iti may papan iti napukaw nga anak. Ngem kitahon tayo, anya nga iti panggap na daytoy nga pangarig iti biag tayo kakabsat. Daytoy pangarig, daytoy ket parable iti English. Ket ditoy, iparang nakadatayo tatangal daw, no anya ti maibunga, iti panangpanaw tayo, iti ama. Kakabsat. Ken dito yung mga pakistoryaan, tapno mamuan tayo, nga ti Diyos ket managayat, ken mangpakawan nga ama. Siya nga pastor, managbasulak, adu dagiti baba ka naramid ko iti Apo. Ngem iti Apo, inurnos na ti biag ko, ni Apo Dios, inawagan na, ket itan, adtoyak. Iti kinapudno na, ket saan ko nga pinili tag pastor. Kakabsat, awan iti panunot ko daytoy. Ngem dumteng latan. Dumteng latan. Imay latan daytoy nga awag ni Apo Dios. Nga inawagan nak iti Dios babaon iti maysa nga grade 2 student pupil. Nga kasinsin ko. No amuyo day di Reverend Juan Osalia nga nagpastor iti Solano ket anak na dijay. Napan ijay probinsya mi ijay Peña Blanca Cagayan. Ket idi agawid dan kadwa na di antik nga kasinsin ni mother ko ang agtratrabaho iti Department of Agriculture iti Nueva Vizcaya. DA amo ni Auntie Joanne di antik ni Auntie Leila Pagalilawan. Umuy, Uncle? Pagalilawan. Iti Department of Agriculture, nga iso na ti head ijay Villaruz, Nueva Vizcaya. Iso kanayon nak iti jo opisina na ijay DA. Ket sursurwan nak no kasano, iti agmula, iti kaykayo, kenda dumapay. Iso nga natawid ko kenkwana dayjay nga kababalin. Nga tunggal agawid ak iti Nueva Vizcaya, situit nga makapagmula ak iti kaykayo. Iti nagawid ak manen, iti napalabas nga aldo, iti kalman, nagmula ak. Iti Chiesa. Dito'y Nax, adu dagiti kaykayo dito'y nga sidling ko, kakabsat. Nga no makakita ti bukol, kahit saan na makatal na ti panunot ko, kung nakno damangmangan ti mangga, ay alak day nga bukol. Pangi kabilan na nga tayo day nga bukol. Pangipurwakan na katatap no maalak day ta. Dayjay kakabsat, iti kayat ko iti, nga pagbalinan, akas ka ni Auntie Leila. Ngem, napigpig sa iti guyod daytoy nga Pastor Osalia. Iso nga, idi adda ako ni Jesolano, idi 1995, idadaak isadjay, 17 years old. 17 years old, ket in-enroll na iti Aldersgate College. Isumutan iti dalan tapno siya ket agserbi ka ni Apo Dios. Ngayon magdadag iti panawon nga salsalutsudak ni Apo Dios. Apo, talaga kadi nga pinilinak nga serbiken ka. Dahil iti kanayin ko sa ludsod, at duma nga mariribu ka nak, saan na ka makaturog? Gabo iti 1996, ket indestino na ni DS Virgilio Olonan, DS idin, ijay Daruba, Nueva Vizcaya. Ket ti awawato, ket di 1996, ket 400 pesos. Ket kasanon ti biag ko, no 400 laong ti awatek Apo. Iti pamasahik from Solano to Daruba is 50 pesos, one way. Into nagsubliak at 100. For Sunday na jay. 400 ti awawatek kakabsat. Kasanon ti biag ko. So nga dati sa ludsod. Agsalud-salud ka ni Apo Dios no pinili na. Ngayon ko na ni Apo Dios when pinili ka.
Adda, ti paset ti nasantuan na surat, no mariribukan kayo kakabsat, adda iti paset ti nasantuan na surat. Akas dito'y, kitaan tayo madamdama, dito'y pangarig ti may papanti na po nga anak. Adda ti paset ti nasantuan na surat, amang sungbat. Saan nga sikat ti mang sungbat ti saludsot mo, no dikat ni Apo Diyos ti mang sungbat kakabsat. Kas kumani kabsat nga blessy, agsalsaludsod nga Apo Diyos, agabrodak pay nga ta. Ti sungbat dita, katanda ka ni Apo Diyos. Kas kumay di, kunakit, Apo Diyos, makita kumamat ti abroad, ti balasi o tao. Day, katungtong ko iso na, maka-eskwela kumamat, iti balasi o tao. Kat di nga panawan, di 1996, kuna ni Apo Diyos kanya. Iti John, no, the Biblia yu, iti John chapter 15, verse 16. John chapter 15 verse 16, in 1996 ko na kanya, sa anak a pinili, ngem pinili ka. Nagpintas na, you did not choose me, but I chose you. Sa anak a pinili, ngem pinili ka. Iso nga, sinuak nga, agkad-kad, iti panangayab ni Apo Diyos kanya. Ket inkariken ko ana sa dinuman iti pangibaonam kanya kaapo agtulnogak ken ka. Indim baunak iti banbantay iti ifugaw nagtulnogak iti duwatawen. Iti nayabanak iti payatas iti Quezon City for 1 year nagtulnogak ken ko ana. Kadagiti amin nga appointment ko ket nagtulnogak ken ni Apo Dios. Isu nga itultuloy ko tagtulnog ken ko ana sa dinuman iti pangibaunan na kanya. Gaputa iso na iti agap-appoint kanya. Tao man tagibaga ngem amok ni Apo Dios kakabsat. Kananya pa'y, tapno mabigbig tayo ti pagkurangan tayo, di ba? Dati amin, nadadudag iti pagkurangan tayo. Nadadag iti sagsagabaon tayo ti biyag. Kuna tayo, Apo Diyos, ikariken ka. Nga no umimbagak, iti daytoy nga sakit ko, ited ko ti biyag ko, presensya ken ka. Awan sa bali nga pagserbyak no di si kalaong. Dayjay iti karim ka ni Apo Diyos. Ket kalpasan nga pinaimbag na ka ni Apo Diyos. Apo Diyos, nagrigat gayam iti agserbiken ka. Adu dagiti saan ko nga maaramid. Di ba? Kalpasan dagiti nga kari. Saan ito yung matungpal? Kakabsat. Adun dagijay nangala iti board exam nga indawdawatak ken inkarkararagak. Ako nak ni Apo Diyos, nagsaad ket din, ti panggap dayto yung anak mo, tano makapasa isuna, kas kunana, ket agserbiken ka. Ited na, iti pagkapulo na, ken ited na, iti presensya na ken ka. Dayjay ket engineer, ket kalpasan iti manung nga tawen, gapu iti kinaadu, iti awat na nga trabaho, dayjay karina ka ni Apo Diyos, ket nalipatan nan. Dayjayan inunanan, dagijay adu nga kontrata na, ket nalipatan na ka ni Apo Diyos. Iti rigat na, uray kasano ti kinadu, dagiti kontrata na, awan iti panakapnuk ken kuana. Taawan iti panakapnuk, ngayog, daytoy nga lubong kada tayo kakabsat. Iti pudpudno ang makaited, iti panakapnuk, ket ni Apo Diyos laong. Amen? Awan sa bali iti makaited, iti panakapnuk. When nagadalak, iti balasyo tao, ngem kalpasan na saan nakamapnuk. Kaya't kumanen, ti amapan, iti Amerika, tapno agadal sa jay. At da kalpasan, iti graduation ko, iti Seoul University. At dan, iti invitation for another study. Ngem, napanunot ko, Apo Diyos, pakawanenak, kaslamot ti pampanutaket para kanyakon. Sana para iti pamilyak. Tano mapanak manen sa jay, mapanawak manen ti pamilyak.
Kasanon, dayjay na panawak. Iso nga, no adda iti Diyos ken ka, kanayon mo apan panunutan, dayjay na ibatim. Kakabsat. Akas dito'y kakabsat, dito'y paset na santuan na surat, dahito nga sinarita ni Apo Jesus, adda iti tao nga addan ti duwang anak alalaki. Kinunana iti naudi, iti amana, ama itedmon ti tawid ko. Naggasat da ito yan na, adatawan tayo, ngem awan pa'y handa pa'y biningay di tawid tayo. Ngem da ito, inted na dagos. Diba? Inted na dagos. Iso nga ko na, ited mo ni tawid ko. Ket biningay nga rod ti ama ti sanikwana kadagiti duwa nga anak na. Kalpasan ti sumagmanong aldaw, inlako tinaudi ti bingay na. Nako, inlako na dagos na. Dahil saan mo't nga nasayaat na bingayom day sanikwa. So, ket inala na tinaglakwan na sa pimanaw. Napan iti adayo adaga, ket sadyay binusbos na amin na kwartana, iti nabarayuboy a panagbiag. Ket kakabsat, daytoy a pangarig ti mangiladawan iti kasasaad ti tao, an isina iti Diyos gapu iti basol. Ti panangkid daw, iti naudi, iti anak, itawid na, sa pimanaw, iladawan na kakabsat, iti panangtalikod, iti amana, ken iti Diyos. Kalpasan na, binarayuboy na amin akwartana, na ibus na kakabsat. Ket anya ti bunga na, timbunga na, isut pan nakadadaol, ti sanikwana, ken iti natalgod, ak kasasaad na iti amana. Ket idi tanamuan, idi mariknanan nga agsagsagaba isuna, agrigrigat isuna. Kitaan nyo, dati inagan na idijay kasasaad dagiti Israelita daytoy. Ana, daytoy nga inauding anak kakabsat. Kem idin agsagsagaba isuna, ket nalagip na ni amana. Nga kunana, at daak ito'y nga agsagsagaba, grigrigat. At daak ito'y nga makipangpangan kadagiti kanen, dagiti baboy. Agsubli akit din, ijay balay ni ama. Ket kunakken kwa na, ama nagbasulak iti Diyos, ket nagbasulak ken ka. Saan akon ama ikari, akas anak mo. Ket dayjay iti dagos nga napanunot na kakabsat. Dayjay pa nagsubli na. Daytoy nga anak. Ket nakita tayo dayjay pudno apan nangipatog daytoy nga ama iti anak na. Ta anak na nga rod. Ket idi nakapanunot nga agawiden ken agsubli ni tamana, idi adayo pay laeng ket matantanawagan ti ama nga adda iti balay na ket bumaba ket sinabat na iti anak na. Kitaon nyo kunana dito ket inapungol na ken inagkan na. Anya nga tanga angot da anak na no iti nagtrabuan na ket dagiti iti baboy, di ba? Nagbangsit isuna. Ngem saan nga kinita ti ama dayjay? No di ket inapungol na ken inagkan na. Ket dito'y kakabsat makita tayo. Itinalaus a panangipatog iti ama iti anak na. Kasta iti panangipatog iti Diyos kada tayo. Dati amin ket nagbasol, nagkurang iti sangwanan iti Diyos. Ngem iti Diyos kunana anak ko at daak dito'y ipatpatog ka, ay ayaten ka. Iso nga kakabsat. Datoy kuma apinarswa. Ket lagi pun tayo. Iti Diyos nga nangisagot iti anak na iso ni Apo Hesu Kristo. Tapno datayo amin amamati ken kuana. Ket maddaan tayo iti
iti biyag ngagnanayon. Dayday ko mati panunutin tayo kakabsat. At dati may sangama, agbugbugsot isunan idin, ket adda aksadjay. Kuna na kanya kidikit, Pastor, no, ikanak pay lakuman ni Apo Diyos iti biyag, ket dayto yun iti aramidag. Dayto iti karik nga aramiden, no ikanak pay ni Apo Diyos iti biyag. Sumuro takon ken ka, Pastor, nga Bible study. Agatendara kon iti choir, tagabintawan na jay. Agatendara kon iti choir ko na. Ken gaputa mahilig ti sports ket kastoy iti aramidag. Ngem uray kas jay ti imbagana awan kakabsat. Pimusa Hesu na. Ngem dagiti awamit ti imbagana kanyak. Anangog ti pamilya na ket inaramid da. No anya ti ingkarina. Nga aramiden ko na ikanpay ni Apo Diyos iti biyag. Ket isumot ti inaramid dagiti anak na. Isu nga kakabsat iti karit kada tayo. Akas ti kapadasak. Idi agawid akon dito Pilipinas. Kas lano pa pang kajay kat you are a prodigal son. Adda kay jay, pimanaw ka. Hindi adak niya bala sa tao kung na da gayam ko nga Koreano. Marcel, kunana. Anya iti may saan na patag abanag nga adaken ka. Ang masapul nga ibatim dito'y Korea. Masapul nga agibati akano iti may nga banag. Ket ko naken ko na, my friend, ada iti nang regalo kanyak iti sapatos ko na. May nagregalo po sa akin ng sapatos. So sabi po niya sa akin, ibigay mong sapatos na yan. At ket ibatim dito kunana kanyak. Ket no anya timbagana, tinungpal ko. Ngem tiriknak ket agked-ked. Nyakit din, regalo dahil ito, nakapinpintas nga sapatos, nakangingina pa eh. Ket ibatik ket di. Ana, aday jay solisog. Ket ko na, tapno, saan kang masulisog, ket inlugan na kitilugan na, sana inala, yung purwak, jadi raas. Nagsayangan ko na. Tati panunot na, ang mga nusubyanak ka no. Ket dinamag ko ken ko na. Apay ngay ta, kasjay tinaramid mo. Inaramid ko dahita, takayat ko nga agsubli ka dito Korea. In 2010 dahi kakamsat, or 2009, December 2009, sakbay nga gawid ak dito ay. Naramid na dahi jay. So, pampanutak, iti nagawid ak iti aeroplano, pampanutak, iti nakaawid ak, sayang mo, dahi nga sapatos. So, ko na, da ko matusarak dito nga nakapinpintas. Ket saan ko malipatan dahi ng TED. Ta dahi ng TED dahi sapatos, ket may isa nga player. Iti football. Ket nakangingina iti sapatos pang football. Ket pampanuta ka kanayon. Idi adak dito yung Pilipinasen. In 2011, nakasubliak di Korea. Agpaisugayam di kunana, kunak. Makasubliak. Oh, ada iti invitation. Saan laksyak ti nagsubli? We are all 30, kasi or 32, nga membro iti Solano United Methodist Church. Iti simurot na panadya Korea. Nagado kami nagsubli. Agpaisusamot timbaga na dahito yung Koreano ang makasubliak. In 2014, nakasubliak manen. Nakasubliak manen. In 2016, nakasubliak manen. 17, 18, 19. Then gaputi pandemic kami nakasublin. Hapo, nagsayat gayam iti agibati iti kapatgan abanag ken ka. Tapno makasubli ka. Idi napana, simuro takkan di chairman dito, inapan kami ijay Dubai. Napanunot ko manin dayjay. Pampanutok, no anya ti batik ijay Dubai. Ijay hotel ni. Idi adda iti nagregalo kanyak sadyay. May regalo pa akong natanggap sa mga membro sa Dubai. And then, napakaganda. Kunakin, napakaganda ito. Mahal ito. Siguro binili niya doon.
yung Burj Khalifa, di ba? Nakaakyat ako sa Burj Khalifa hanggang taas. Wow. And, agyaman na, connect opportunity, nga napan, di ka nga tuwan. Kaya nakita ka di ba ba? Dahil regalo da kanyak, imbatik, hangko imbaga, kabel ko di trasken, tapno kasta, sana ka masulisog, hindi naladan, subyanak ti bigat, dahil regalo da awanan, na ibasuran ko nak, hangko maalan. So, kasjay, mamati ak makasubli ak di Dubai. So, sa apo, dati banag nga imbatik iji Dubai. Makasubli ak nga ta, agpaiso nga ta dati kapadasak iji Korea, ken dito'y Dubai. Idi naggraduarak iti doktoral, ijay PCU, ken UTS, adda nagregalo kanyak ti trip to Dubai. O, diba? Trip to Dubai. That is April 2018. Nakasubli ak iti Dubai. Kitaan nyo kakabsat. No, anya, adda, iti may sa kapatgan, abanag, nga maibati yo, subsubyanan nyo gayam. Anya iti, napatag abanag nga imbati ni Auntie Joan kada kayo, nga masapul nga subyanan nyo. Anya iti, napatag nga banag nga imbati ni Uncle yung Boyet iti Santa Fe, nga masapul nga subyanan nyo sadyay. Anya dagiti napatag abanag nga imbati yu dito'y nagtugawan yu dito'y Knox United Methodist Church. Ang masapul nga subyanam ate Marlene Go. Di ba nagsayaat na adda iti banag nga masapul nga subyanan yu iti unos iti panagbiag yu. Kada Auntie Wilma ken Auntie Grace ket DJ balay da ije bintawan siguro. Ti sandang malipatan, masapol nga subyanan da jay. Gapo da jay da nga dimakol, da jay da nga nayanak. Ni Manong Nestor Reganet, ije San Mateo, oray na ilako na dagiti dagdaganan sa jay. Ang mga matiak magsublinto man lang sa jay. Subyanan na. San man ngagnad sa jay, ngayon bumisita sa jay. Kan kada tayo amin kakabsat. So kung tikarit kada tayo, tinapatog agamang nga iso nga sinubyanan daytoy nga anak nga napukaw ni amana. Gamong iso na. Kakabsat. Iso nga tikarit kada tayo. Kada kayo nga buybuya itangal daw. Nasarok nga sangagasot. Masapol nga mangibati kayo. Iti may sa kapat ganabanag. Tapno agsubli kayo. No ti asawa yo, ti imbati yo, subyanan yo. Saan kayo kumagbabae, di tabala si utaaw. Saan kayo kumagbirok, iti sabali dita. Gaputa, da, iti gamong, pinanawan nyo sa ditoy. Para kadakwada, duda, nakangagtangal daw. So mga kapatid, ito po yung challenge sa atin sa umagang ito. Agkararag tayo po ay manalangin, agkararag tayo. No, kaya't yung masidag dito, kaya nagyaman ka ni Apo Diyos, umay kayo, idawat tayo nga itultuloy ni Apo Diyos nga bendisyonan, dagiti salon atiyo, paimbagon na tayo ko makakabsat, kadagiti nyaman na saksakit tayo, kaya ipaay na, iti nasaya karadkad kada tayo iti daytoy. Si umay kayo, dadya ubing, iyasidagyo ditoy, ni Risa, agkararag tayo, naindaklan, ken man nakabalin nga Diyos, ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti dating aldaw. Agyaman kami, iti opportunity, nga isong impay mo kada kami, tapno makapagserbi kami ken ka, iti nadumuduma nga wagas. Agyaman kami ken ka o Apo, tasan na kami nga binaybayan. When o Apo, akasmat lang iti daytoy nga naiwawang anak, napukaw nga anak, dayti kasasaod mi idi. Ngem, nasarakan na kami o Apo. Agyaman kami ken ka o Diyos. Gaputa, insalakan na kami. Indalan na kami. Si kahit tinang tarabay kada kami, idada kami, jabala si utaaw. When da kami, kadigit na dumaduma nga lugar. When o Diyos, ang nailangitan, iti daytoy nga oras. Agyaman kami, kadigit anak mo, Apong agyaman ken ka.
iti panakadanon, iti panagkasangay, ken panagyaman da ken ka. Ken uray pay iti sangpet da, manipod iti panagtrabaho da iti balas o taaw. When o Diyos, agyaman kami, iti biyag, ngayon sagot mo, kini engineer mo Mateo Usita, nagyaman ken ka, gapo iti biyag na COVID-19 na, ngayon payam iti biyag iso na, ket nagkasangay iti daytoy, nga bulan iti Marso. Ken kastamat o Diyos, nga bendisyonam, kadi ni Chavhard ijay Taiwan, nagkasangay into nabigat, ni Manong Rudy Paking into no 29, kaninanay Lolita Zambrano, nga adda di Rizal, Nueva Ecija. Bendisyon nam kadi ni nanay o apo, kani inaanak nga Grace Paking. Bendisyon nam kadi iso na apo, nga nalangitan. When o Diyos, idawdawatan mi, dagitoy nga anak mo, iti daytoy nga oras. Bendisyon nam kadi ni kabsat nga Toto Kahilig. Kamatilik mi ken ka, isuna iti kadana di hospital, ken uray pay, iti dagiti mangipatpatag ken kwa na. Iti nabaliging operasyon na. Bendisyon nam kadi ni Engineer Samuel ken ni Tita Nilda Landingen, iti panagrubrubat da, iti daytoy nga lawas, amapan ijay Canada. Kamatalik mi ken ka o Diyos, iti salunat da. Bendisyon nam kadi ni Sister Senya Andres o apo, iti panagtrabaho na, ken uray pay iti pamilya na, iti Nueva Vizcaya. Ni Manong Dani Pagadwan o apo, ikamatalik mi ken iti biyag na. Ni Mami Presi Ancheta, bendisyon nam kadi, ken uray pay, ni Nanay Presi Kajente o apo, ipatay mo kadi, ti manakabaling imam ken kwa na. Ni Tatay Manuel ken Maxima Garcia, ikamatilik mi ken ka o apo, isuna iti dayting aldaw. Ken uray pay that Tita Cora ken Tito Willie Navarro, nga dajay Pangasinan ita. Ni kabsat ni Ate Beth Reyes o apo, bendisyon nam kadi. Ni Manang Malu Santos, ipatay mo ti manakabaling imam ken kwa na iti dayting oras o Diyos, kanyaman dagiti saksakit nga daken kwa na maikat ko ma. Ni Banong Wilfredo Manalad, ikamatalik mi ken ko o Diyos, isuna iti dayting oras. Ni Manang Adelina Roman, bendisyon nam kadi, dan Nanay Amor Sermonia, ken Maricela Evangelista, ikamatalik mi ken ka o apo, iti salunat da, iti dayting aldaw. Ken uray pay o apo, ni Nanay Josefina Bautista, bendisyon nam kadi. When o apo, agyaman kami, kadigit anak mo, agtartrabaho di balasi utaaw. Kapag kamatalik mi, ken ka o Diyos, iti biyag da. Kit addada nga, nakaawid dito'y nasyon mi, ni Sister April, nga pinarok, agyaman kami o apo, iti kadanet da itingal daw, ni Sister Blessy, nga nagapumet, iti balasi utaaw, agyaman kami, ni Sister Blessy Carion o apo, bendisyon nam kadi. Agraman itingutan ng amana, ken kakabsat na ni Uncle Edwin Carion nga daitangal daw. Bendisyon nam kadi o apo, ni Auntie Grace, ken ti pamilya na, ti family ti David. Kangguran na kani Ayesa o apo, idawdawat mi, iti panagserrek na, iti university, iti dayto nga tawen. Bendisyon nam kadini, Auntie Wilma, pinarok o apo, kamatalik mi ken ka iti biyag na, ken ti salunat na. Bendisyon nam ni Manong Nestor Reganit, anakadwami ti dayting aldaw o apo, kamatalik mi ken ka ti salunat na, ken uray pay, iti panagbiyahe na, grama ni Pastor Reganit o apo, bendisyon nam kadi. When o Diyos, agyaman kami, iti biyag ni Ate Marlene Go, nga kadwami ti dayting oras, ken uray pay o apo ni M, ken dayting ingutan dang anak da. Ni Ate Au, Luterio, bendisyon nam kadi o Diyos.
ken uray pay o Apo nga ikamatilikmiken ka ni Sister Marites Makapulay nga isu tinagpangulo kada kami. Ket bendisyonam kadi dati ni Risa ken Kuya Jimmy nga dada ijay Nueva Ecija ita gapu iti panagyaman iti ungutin dang ina ni Nanay Lolita iti ina panagkasangay. When o Diyos ikamatalikmi damanang Rodora Reyno Balino, damanong Larry Francisco, ken ni Auntie Ermi Pinto, iji Canada, ni Ate Linda Villaw Apo, ken uray pay ni Ate Ruth Tariga Serkinya nga da Houston, Texas, ngagbuybuya ita. Dagiti family ni Auntie Esther Saklayan, nga da GLA, bendisyonam kadiso da Apo, kamranan ni Uncle James Saklayan, kamatalikmiken ko Apo Diyos isalunat na ken oray pay iti dagiti agas nga ipauneg na. When o Diyos nga inalangitan ikamatalikmiken ka ni kabsat nga Noli Boy Diaz ken oray pay dagiti kakabsat mi dita Hong Kong dagiti OFW agyaman kami ken ko Apo. Dagiti membro ni Pastor Rosemary Rapanut, agyaman kami o Diyos. Ken uray pay, dagiti family ni Sel Sermonia o Apo, ija Isabela. Ni Sister Fe Baligod, nagbuybuya o Apo, Elisa Marzan Bibat, ni Manong Robert Shera, Itan Nueva Vizcaya, ni Nanay Josefina Bautista, nga buybuya ija Cavite. Kamatalikmiken ka tibiyag na daman ng Asunsyon Paunil o Apo, ken ni Josea Fernando, ken ni Manong Benigno Ratum, agyaman kami tibiyag na ni Ate Sita Bakting, ken Nora Berbano, ken ni Ate Ninita Talal, ken uray pay o Apo Diyos, dagiti kakabsat mi da Ilocos, Veronica Damilig, ken ni Manong Ruben Marcelo, nagbuybuya di States, ni Olsi Baluan o Apo, ken urepay ni Luz Viminda Hordan, agyaman kami ken ko o Diyos. Nagbuybuya ni Elderson Gambol, agyaman kami ken ko Apo. Damanang Elena Ferrer, Luz Gagate, Mamelia Seridon, ken urepay o Diyos, dagiti family, dagiti agravante, ni kabsat ni Mare Miraflor agravante, bendisyonam kadi. Ken Julia Aguilar La Cuesta o Apo, ikamatelek mi ken katibiyagdan, manang Lourdes Rivera Vides, ni Janice ken ni Precious o Apo, ikamatelek mi ken katisalunat da, the Sir June ken Madam Lucy, sermonya, dam ate, dagiti family o Apo, ni manong Jaime Ferrer, ken ni manang Elena Ferrer, bendisyonam kadi isuda nga family. Ken o Diyos, ikamatelek mi ken ka, ti family, dagiti Wandasan, the family ni Sister Fatima o Apo, Wagayen, ket ipaay mi ti panagkipagrik nami kadakwada ti pusay itingutin nga inada o Apo. Dagiti family ti Rodrigueza, ken uray pay ti Asunsyon o Apo, bendisyonam kadi isuda akan kanayon. Kamatelek mi ken ko Apo Diyos, dagiti amin nakamkameng mi ti Lucano, dito'y Knox United Methodist Church. Ket Ama, idawdawatan mi, itangal daw, daytoy nga ubing, nga iso nga imay, iti sangwanam, ita nga oras. Dawaten mi kadi o Diyos, nga bendisyonam daytoy nga anak ni Sister M. Ikamatelek mi ken kati panagdakkel na, daytoy ubing o Apo, sa laknibam, ikam tinasayaat nga salunat, agrama ni M ken iti amana, si katimang bendisyon iti dayting ubing o Apo. Ket o Diyos, bendisyonam ni Ate Marlene Go, kamatelik mi ken katibiyag na, ti salunat na, ken ti paggapuan ti panagbiag da Ate Ansel, ket bendisyonam isud akan kanayon, ken kadagiti amin nga kadwami ti face to face, ken uray pay dagiti adda ti online, when o Apo, babaon, itinasantuan ng Espiritum, ipaay mo kadakawada ka din, at daman, dagiti at iti sagobanit kadakwada, ket umimbag da. Babaon, itinagan mo, o Apo, mga Yesu Kristo. When o Diyos, agyaman kami, iti panangsalaknib mo kada kami,
iti daytoy nga bulan iti Marso. Kamatelek mi nga rod ken katibiyag mi. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Amen. Panakaala dagiti sagsagot a pagyaman, masapol amang itugot ti tunggal maysa ti sagot kas mayanurot itim parabor ti Apo a Diosyo. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. To'y sagot nga yegmi. To'y sagot nga yegmi. Nagtaod ako pa. Intaleg mo kada kami. Kakamti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kinimbag mo kada kami. Binindisyon na kami tinasayat ng salunat, ken ti pamilya. Ket agyaman kami ken ko Apo, baboon ket dagiti nga parabor, iti biyag. Ket isublimi o Apo, baboon iti panangipay mi kadagiti sagsagot, amang ipaay kadagiti adu nga mission iti Knox United Methodist Church. Bendisyonam kadi dagiti ima nang ipaay kadagitoy. Iti nagan ni Apo mi Jesus dagiti dawat ken kararagmi. Amen. Amen. Agtugaw ko'y pailang kakapsat, naimbag bigat ti amin, ket madaydayaw iti Diyos, agyaman na iti family, iti Carion, ni family ni Uncle Edwin Carion, ni Apo Diyos kumay timang bendisyon kada kayo, ni Auntie Wilma Pinarok, ni Auntie Grace David, ken uray pay nga kablawan tayo ni Manong Nestor Reganit nga dayjay likod. Ket agyaman na iti presensyayo, iso nga naatidog dahi sermon ko, tadda kayo, ababan on makitak. Iso nga, matidog iti mensahe gapo kada kayo nga imay tatangal daw. Ni Apo Diyos ko iti mang bendisyon kada tayo amin. Ket makipagrik na kami, iti family, iti Carion, iti pupusay ni Manong Boyet. Naidulin iso na. Ken kastamo iti family ni Ate Liz Mariano, ipupusay iti kabsat na ni Sir Rudy Paharo. Ni Apo Diyos ko iti mangliwliwa kadagito kakabsat tayo. Ken happy birthday kada kayo amin nga ag-celebrar iti panaggasangayo iti daytoy nga lawas. Happy birthday kani Chav Heart di Taiwan iti 28 ito nabiga 28 ni Nanay Lolita Sabrano ito 29 ken ni Manong Rudy Paking ken kastamot ni Grace ito 30. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kadagiti amin nga agkasangay. Ken agyaman tayo iti agtugtog iti Ilocano service ni Sister Catherine Consunhi. Thank you sis Ilocana matlaang ni mamang na. Saan una yung maka Ilocano.
So ni Apo Diyos kuma, iti mang bendisyon kadatayom amin, iti daytoy nga aldaw. Ni Sister Marites, iti liturgist tayo, gaputa adda sakit ni Engineer Mark Ramirez. Ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon kadatay amin itangal daw. Tumakder tayo nga rod, kat kantaon tayo daytoy nga kanta. Amok da pinatik. Apay nga taan ni Jesus, impay na kanya. Grasya na ati mabubus, ketin salakan na. Ngimamuk met dajay pinatik, ket nam namaet amabalin ng nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Apay nga inted na kanyak, pamati mangispan. Ket di napatega sa una, pusok tal na na. Ngimamuk met dajay pinatik, ket nam namae amabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Jak maawatan no kasano, ati Espiritu. Balbaliwan ati puso, agtulno ken Kristo. Ngimamuk met dajay pinatik, ket nam namaet amabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Jaka mo no intonano, tiyay Apo. No mapanak to sumabat, wenno aguraya. Ngimamuk met dajay pinatik, ket nam namae amabalin na. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. When amaming nasantuan, amumi ti pinatimi, ket sikaw Apo ming Jesus, nga sikalaom ti dalan ti pudno ken ti biyag. Agyaman kami ti biyag, dagiti anak mo nga inaramat mo Apo, manipod kada Brother Ronnie, ken Renwell, ken uray pay o Apo, ti anak mo, nga isu nga isagot na iti biyag na, nga kadwa ni Renwell o Apo, ni Kyle. Bendisyonam ni Sister Catherine Consunhi, nga isu tagtugtog iti worship service me every Sunday. Ken kasama iti biyag ni Sister Marites Makapulay, akas isu tinaramat mo agpangulo. When o Diyos, agyaman kami, kadag iti family ti Carion, family ti Pinarok, ken David, ken Luterio, Setay, Reganit, ken dagiti kakadwami iti online service. Bendisyonam kadisuda. Yaman kami ti biyag ni Ate Marites Dinyo, iti panagkasangay na iti Kalman. Bendisyonam isuna, ket tidug ti biyag, ti pay mo ken kuana. Ken ti Church Council, nga isong ag-meeting itangat malam o Apo,
when bendisyonam iti panangidaulo na Surgeon Sermonia, ken iti admin mi ni Doc Menry Mendilio. Kamatelek mi ngarud ken Apo iti may kadwang serbisyo. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi bubon iti nagan ni Apo ming Hesukristo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwag, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagam. Amen. Ket ita awaten tayo tinaindaklan nga bendisyon, nga gapo itinagan iti Diyos Ama, nga iti isu ti anak na isu na Apo Hesukristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken iti biyag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma iti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Naimbag nga bigat amin, ket rumwar tayo, nga itultuloy tayo, itagdayaw kini Apo Diyos.